een awer elo vläicht am Viraus erwassen, datt 50 Prozent oder iwwer 50 Prozent van der Geschäftstätigkeet um Mäerterter Hafe vum Pëtrol oder Äerdueleg afgewéckelt ginn, wa meng Informatioune richtig sinn. Ech mengen, dann ass dat jo och kloer, datt dat Accident sech och auswierkt op eis Reserven am Land. An do misst een och wëssen, Wann eis Tanke voll sinn, wann elo meng Informatioune richteg sinn, dat muss ech ëmmer dofir erausschécken, da wieren dat ongeféier 30 Prozent vun de Reserven, déi d'Land brauch. Lo musse mer awer och wëssen, déi Reserve si jo warscheinlech nit ëmmer all voll. Wéi vill Reserve sinn de Moment do? An ech mengen, ech hake dann schonn a Froen an, déi mer gestallt goufen, Wat ass denn z'erwaarden, wéi de Pëtrolspräis sech duerch dës Accident kéint entwéckelen a wat fir Alternativen ha mer? Ech mengen, dee Virfall effektiv preoccupéiert eis alleguerten op der däitscher Säit vun eiser Musel. Dat ass natierlech ganz onglécklech. Ech wor vrun ganz kuerzer Zäit fir den 60. Anniversaire vun der Muselkanalisatioun Op der Plaz, elo geschitt esou eppes, ech mengen, dat ass wierklech onglécklech an ze bedauern. Mir kruten déi Informatioun effektiv och direkt dann e Sonndeg, dat wor kuerz géint géint eng Auer. Beim Accident ass dann effektiv d'Schleis esou staark blesséiert ginn, dass se net méi fonctionnel ass. Dat heescht, zanterhier ass dann d'Musel an zwee gedeelt an d'Schëffer sinn dëssäits vun der Musel effektiv blockéiert. Dass dat elo Repercussiounen huet, jo, op de Wuerentransport zu Lëtzebuerg, dat ass evident, op de Mäerterter Hafen, op d'Betriber aus dem Logistiksecteur an d'Industrie hei zu Lëtzebuerg. Et ass scho vu verschiddene mentionnéiert ginn, dat wor an der Press, d'Reparatiounsaarbechten, déi sollen da bis Enn Mäerz am Prinzip lafen. Ech géif awer elo och meng Hand do net an d'Feier leeën dofir, well wann elo Héichwaasser ass an dat da bësse méi laang dauert, also e prezisen Datum kann een elo och net do drop setzen. Op alle Fall, meng Equipe huet natierlech direkt Kontakt mat den Acteuren opgeholl, fir sech e Bild iwwert d'Situatioun ze maachen an och deementspriechend Léisungen ze sichen, well ech mengen, mir wëllen alleguerten, dass d'Disruptioun natierlech esou kleng wéi méiglech gehale gëtt. Mir hunn och direkt mat den däitschen Autoritéiten hinne proposéiert, fir si ze ënnerstëtzen, mat Personal, mat Material. Mir sinn do am permanente Kontakt, dat ass normal an dat ass och richtig esou. Mir kucken also intensiv mat den Acteuren aus der Logistik, den Här Delles wäert och e puer Wierder soen dodriwwer, am Transportsecteur an an d'Industrie zu Lëtzebuerg, dass mer esou schnellst méiglech op déi Situatioun eis kënnen adaptéieren. Mir brauche kuerzfristeg an dann och mëttelfristeg Léisungen. Et ass och scho gesot ginn, de Mäerterter Hafen ass en trimodalen Hafen, Schëff, Camion a Bunn. Dat heescht, déi Koordinatioun, déi fënnt elo statt, fir ze kucken, wéi mer eeben déi Wueren dann op d'Bunn an iwwert d'Strooss kënnen transportéieren. Ech kréie gesot, dass elo iwwert d'Meuse keng wierklech Optioun ass. Zu den Zuelen ass d'Fro gestallt ginn. Ech mengen, an der Press stung och schonn, et geet hei ëm 70 Schëffer, déi blockéiert sinn. Et sinn der zwësche Schengen a Waasserbëlleg sinn der 5, an dat si 5 Gidderschëffer. Iwwer d'Energieversuergung wor eng Fro, do wäert den Här Delles drop äntwerten. Op alle Fall meng Zerwisser esouwéi déi vum Wirtschaftsministère schaffen am ganz enke Kontakt ënnert eis an dann natierlech och mat den däitschen Autoritéiten. Ech soen Iech Merci.